Geçen bir video çekmiştim. Karne makyaj diye. Onda kullandığım malzemelerin birkaçıyla kibar ve zarif bir makyaj yapmayı kibar ve zarif. Malzemeleri tanıtacağım en son şeyde. Önce renksiz lip balmımız, nemlendiricimiz. Bir dudağımıza sürelim ya veya üst. Çünkü zarif göstermek lazım ve günlük doğal. Sonra bir limel. O da nasıl? Açıyoruz sul gözü. 2 alttan 1 2 gözükmemesi lazım rimeli fazla. Çünkü doğal diyoruz. Doğal olması lazım. Şimdi bunu ben BİM'den aldım. Şehela'nın parfümü. Deodorant. Ben çok sıktım ama siz çok az sıkın. Çok sıktım nedense ama siz çok az sıkın. Malzemeleri tanıtacağım. Görüşmek üzere.